Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaassitsinerput maannakkut aallarteqqipparput. Ullumikkut ulloq aallartillugu unammissut malinnaaffigisassarput tassaavoq arsaarneq, taanna kalaallit timersuutaanni ilisimaneqarneruvoq. Malunnarpoq Issittormioqatigut nunakkumiit Alaskamiit Nunavik Nunavullu unammiartortitaasa arsaaqqat ilisimarpianngikkaat, taamaattumik ilitsersuunneqalaarallarput. Taava ullumikkut arsaarlutik unammisaqattaareerpata taava tamatuma kingorna one foot high kick alutornassagunaqisoq malinnaaffigisussaavarput. One foot high kick pereerpat aamma unammissut nunatsinni ilimanarpoq TV-kkut aallakaatitsinermi siullerpaamik takusassarput, tassalu Eskimo stick pull. Taannaavoq eqitaq sillajaaq sannertillugu noqqoruunneq. Taanna ullumikkut unammineq naggaserlugu unammissutigineqarumaarpoq. Dommerit ataatsimiinnertik naammasseqqammivaat. Taava tassa unammisuusussat aggersarneqarnissaannut erniinnannguaq piareersartoqalerumaarpoq. Inuusuttuaqqat siulliullutik unammiumaarput. Arnat inuusuttuaqqat angutillu inuusuttuaqqat. Taava arsaaqqat maani nunatsinni ilisimaneqarluaraluartut, taamaattoq qanorpiaq pisoqarnissaa paasiuminarsalaarniarlugu maannakkut arsaartarneq pillugu ilanngutassiamik takusaqaqqaalaarallassaagut. Malittarisassarparujussuunngillat, taamaattoq eqqaamasassaqarput unammeqataasussat arsaaqqat eqikkunikkit assaap illuanik seeqqortik aapersimasussaavaat isikkamikkullu imminnut tukerlutik. Ukunani eqitariaatsini allani assaat tallillu qipiartortarnerat eqqarsaatigalugu aammalu qiterlerminnermi malittarisassaqarmat, kisianni arsaaqqat nusukkiartorneranni tallimut tali qipiartortinnagu nusukkiartussagaanni tallimut iluaassinnaammat, taamaattumik malittarisassaqarpoq. Tali nusukkiartornerani tali qipiartortinneqarsinnaavoq. Tassa ukua tikeraat unammissut una takornartarimmassuk. Minik Møller Platzeup aamma Edvard Krusep takutilaarniarpaat arsaarluni unamminermi qanoq iliortoqartarnersoq. Unamminermi peqataasussat tamarmik aggissasut. Nutaajummat tassa apersulaartorujuupput, taama paasinarpoq, kisianni noqqoruttariaatsinut allanut assinguffeqartorujuuvoq, paasipallappaat ilaasa sukkasuumik. Arsaariaatsit inatsisit atukkagut uagut malitassat. Taakkua kisiisa paasiinnartussaavaat, paasivaallu massakkut taava unammisut trænerit saqqummiuffigineqarput ersarissumik. Taava massakkut unammisartut sinneri nutaajummata, nutaajummut unammissut takutissavaat. Takutinniarnerani kittoranngikkunikkut ajunngilaq. Suu, tassa taanna sissuertariaqassaaq. Kisianni aana Ivartip patippaa seeqquni. Tassa taanna tamakku inatsisaagamik ataannassasut. Nusutsini tamaat tassaniitissavaa assani. Illuanilu assingani miniu aamma. Taava uppatit nusutsinermi kingumut ingerlassapput, uppatit siumut ingerlassanngillat nusutsinermi, allaavoq nusutsilluni uppatit siumut ingerlappata. Tassa innariarniunnani noqqorunnerummat innarluni ajugaasarmata aamma nusussimallugu akeraq ilaatigut nikuisillugu imaluunniit passatsillugu uppatit taakku aamma isiginiarneqartarput. Kisianni naligiivissortut ilaatigut uppataat qangattapajaarsinnaappulluunniit imatut dommerinik unitsitsissutigineqanngikkaluartoq. Suu. Tassa qangattariarluni aamma toqqeriarluni nusussinnaavoq, nusussinnaagaanni aallartinnermi noqitseqqaarneq iluamik tuppat unammineq suli ingerlassooq. Tassa malittarisassarpassuunngillat teknikkitaatigut eqqumaffigisassat, ukua pingaarnerupput isikkatigut imminnut tukersimassapput aajuku Ivartikkut miniullu tukersimanerattut. Seeqqop illua aajaperlugu arsaq tigummissavaat aajukua nassuiaappaat. Aana aamma. Arsaaqqap tigumminissaa. Nielsip nassuiaappaa nalini uteqattaartillugu, tassa nusutsineq ataasiinnaassooq. Qasukkariarluni sukaqqeqattaarneq taanna aamma inerteqqutaagami. Aap, tassa sapangissitseriarlugu ilaa. Suu. Ja, tassa nunatsinneersut una Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarnermi innuumi ilaatigut unammissutigineqartarami. 2023-mi Edvard Kruusikkut Peter Qujaukitsorlu Kitsorlu unammigamik naligiittorujussuullutik arsaaqqap qisuttaa aserorlugu. Suu. Naligiiginnarlutillu taamaattumik arsaaqqannut taanik pisinnarlutik unammeqqittariaqarnikuupput. Aamma arsaaqqat arlalialupparujussuit uunga unammersuarnissamut Avannaata Arctic Gamesimut atugassatut sanaat piareersarneqarnikuupput. Suu. Arsaaqqat atorsinnaasorujussuusarput qeqqatigut putullugit allunaasalerlugit unamminerit amerlanernik ajortanngillat, kisianni angutit inersimasuukkajunnerusuni nukittusuuni atorneqaraangami tassa aqinnerpaakkajuttarput, taamaammat putuneqanngitsut qilernikut atortarput. Sapinngisamik pitsaanerusarput arsaaqqat. Ukua aamma taamaapput, taamatut sanaajupput. Aamma qilerluagassaapput tassami ilaa. Suu. Qilerussaartoorutigalugit nivertoqarsinnaagami. Maavaartumik soorunami issiaveqarput matut ulorianartumik tuffissaqanngillat. Niels Benjaminsen ipaqqaluk nassuiaappai eqitarluni nusunnerani nallarluni aappi. Suu. Nikuisillugu pippat ajugaassasoq. Unammiartortut aamma imminnut sungiukkiartuaat nunaqqatigiinngitsut ullormik siullermik sanilliullugu. Pingaartumik ippassaq unnuinnarani maani inersuarmi isersimaqatigiinnerminni oqaloqatigiittorujussuanngorput. Suu. Ilisarisimallulaarlutik aasiit avissaakaaniarunarput. Kisianni tassa qujanartumik ilaa una Issittormiut timersuutaanni naapittarneq ukioq allortarlugu piunnaarluni, tassami tamarsuarmik tamatigut uunani Avannaata Arctic Gamesimi peqataasarsinnaanngillat, kisianni unammisartut ilarpaalui ukiut tamaasa taamaasillutik imminnut unammiuaarsinnaanngorput, una ingerlaavartumik pileriarpat Avannaata Arctic Games. Ukiut Arctic Winter Gameserfiusut tassaapput ukiut avinneqarsinnaasut, tassa soorlu 24-mi siorna Arctic Winter Gamesertoqarpoq, taava 26-mi tulliani Arctic Winter Gamesertoqassaaq, taava una Avannaata Arctic Games ukiuni avinneqarsinnaanngitsuni kisitsisitalinni. Suu, tassa. Koomalersunngikkaanni. Suu. Imaattoq. Suu, tassa Arctic Winter Gamesimi aamma inersimasortaqartuugamik uku timersuutit kisimik Arctic Sportini Gamesilu. Naapittaqattaartakkat tassami ilisarserrattarpugut. Uatsinnut aliannaarlutalu nalunngisaqangaatsialernikuuvugut arlallit. 2004-kkunnilu ilaasartut ilai suli aamma ilaasarput. Ilaatigut unammisartutuunngikkaluarlutik træningersimasut dommerilluunniit. Taava ilisarsinartorujussuusarpoq. Ilaanni kiina ilisaralugu ilassillugu eqqarsarluni unamaaq sumiiaq. Aap. Kisianni tassa takunikuusat arlaqartarput. Ippassaq tassa ippassaagunarpoq. Unammersuartut nerisitsisarfiusumi atuarfimmi utoqqaat ilannguat assut nunaqqatitsinnut eqqaanarami aperigakku sunaaffa allamioq. Paasigaluanngilaa. Niviarsiaqqat unammissallutik aajuku piareerput. Maika Kvist nunatsinniit peqataassaaq. Ippassaq sølvinnannikuuvoq eqitariaatsimi allami stick pullimi Maika Kvist. Kisiannili Tideman taakkunani ippassaq ajugaasuulluni. Tassa ukua Tidemanimi kinguliallit niviarsiaqqat inuusuttuaqqat unammineranni unammeqataasut Willow Tideman aamma Taylor Tideman marluliaapput. Taannaqami assigiipput. Suu. Taamanna taamaalluta Nuummi AVG-ertussat Nuummut apuunneq ajuleratta, Kangerlussuarmilu katersuullutik nuna tamarmik. Tassa ilisarnartorujuk ilassiorpakka tamaasa eqqaamavinnagit. Ataaseq aamma ilisarnartorujuk ilassivara kinamaajuna. Saneqqutereersoq qaatulerpunga kunngissaq frieri. Asulu akigami inussiarnerluni. Aap. Ivalu Brocklebank. Ambriel May. Unammissavaa. Nukappiaqqat aamma aajuku aallartilereerput Lars Momo Jeremiassen. Siullermeerluni arsaaqqanik unammissalluni aamma piareerpoq. Lars Momo ajugaavoq aamma ilisimasaqarfigilluarpaa una unammeriaaseq. Taava maannakkut saamimmik Jolie Saduksi nunaput unammivaa. Tigummiinnersoraluarpaa Jolie Saduksip. Suu. Aajuna kisianni tima tunniutiinnarpoq uani. Aajuku niviarsiaqqat. Assorujussuaq nukittavoq una Ambriel. Suu. May. Nunavimmiu. Nalingissimapput. Suu. 1-1. Taava talerpik Ivalu Brocklebankip. Aluuku aappaata illuanik kukkusuut paarivaa. Illuanik, assaap illuanik. Suu. Aajuna Kim Rosingip nassuiaappaa. Suu. Nalinga. Aaqqissaartussaapput una allunaasartaa isikkat ukua akornanniittussaalluni. Jani. Eep, ipeqarpaa seeqqummi patissiminera. Suu. Masukkiartorpasileraluarlugu taamaattumik Gabriel May. Una qasersunik aana. Aajuna. Suu. Tassa taanna nakkutiginiagassaasarpoq. Mike Kvist. Taavalu Taylor Teidemann. Unammisussanngorput. Ukua Teidemannikkut aamma nukittupput. Suu. Taamaattorli ippassaq aappaa Mike ajorsartinnikuuaa Stig Puulimi. Gruppimi ajorsarpoq. Suu. Aamma oqimaassutsimikkut assigiinnginnami. Suu. Aallarluarpasikkami aamma una siulleq. Aap. Oj. Så Taylor Teidemann uani ajugaavoq. Kisianni suli Mike Kvist unammeqqikkumaarpoq. Suu. Aqqalu Lukassen angutini inuusuttuaqqani unammeqqammivoq oqigeqaluguaasiit. Suu, taanna tassunga ilimanarluarpoq aamma ajugaasarpoq nalinginnaasumik tassani. Taava ukua Willow Teidemann aamma Ambriel Rupert. Marluliaqataa aatsaannguaq ila. Suu. Ai. Tassa, suu, tigummiluataartupiloorujussuugaluarpaa Ambriel Rupertip, kisianni uku marlulissat assut nukittupput. Suu. Una Eskimo Stig Puulimi atilik unnullu ualimut ingerlatassarput. Noqqorunnagu assut ukua malunnarpoq nusutseriallaqqiffigigaat aamma uunga assigummat malunnarpoq. Piareersimasarput aallarneq iluamik nusoqqaarnera aqussinnaagaanni. Tassa naligiimmersuleraluarput. Suu. Uanili Willow Teidemann manakkuminngaanneersoq ajugaavoq. Illuanut aallakumisaaleraluartorlu uteriartorteqqippaa. Ukua timimikkut natermut tunneranni manngertumut tunnginniassammata ukua maavaartut issiavigisaat ilaqqiallalaarneqarallarput. Kisianni uku inuusuttuaqqat unamminerit sivisussanngillat, taamaasereerpat inersimasut piareerissapput aamma arnat inersimasut nunatsinni unammisussat tamassa piareersarlutik maani inersuarmi isersimaqataalereerput. Aamma nukappiaqqat uani niveriartornerminni tuffissaat manngerpallaannginniassammat. Aajuna una issiavigisaat ilineqarallarpoq. Nukappiaqqat unammineranni maannakkut Leif Richards kiisalu Richards. Austin Qetalugaq. Naligiikannerput uku. Maika Kvistikkut unammipput. Aatsaannguaq unamminermi Assut nukittuuvoq una Ivalu Broberg. Suu. Illuinnarnik Maika Kvistimut ajugaavoq. Suu, Maika aamma nukittugaluarami tassunga. Suu, marlulissat massakkut unammilerput. Niviarsiaqqani. Aajuku nukappiaqqat unammineranni Leif Richards. Qataluarlu. Qataluaq Nunavut. Leif Richards Nunakkut. Naligiittukasiupput uku. Qataluaq ajugaavoq. Massakkut Lars Momo unammilerpoq. Donald Hefling nunarput. Ajorsarnikuunngilaq Larsi suli. Aap. Unammisaatsinni assigiinngitsuni aamma pointinik Lars Momo Jaaviasenip katersilluarpoq, pissanganarpoq. Uku angusat katinneranni qanoq inissikkumaarnersoq. Assut nukkersuutinilu pissittaarnernilu assut pikkoriffigivai maani tamapajaasa. Aana qungujulaaramiliuna. Nalunngilluarpaa una qanoq piginnaasaqarfigalugu. Kisianni ilaanni sukkiartornerani sillimaffigisassaq tassaavoq Seeqqup patissimangata ipeqartuunnginnissaa. Suu. Ajugaalaaraluarluni assak tunngajunnaarpat ajorsartitaasoqarsinnaagami. Aqqalu Suu. Lukassen unammilerpoq. Aqqalu assut nukittugami pissanganarpoq ullumikkut qanoq unammillerneqarsinnaassanersoq. Unammillerneqarsinnaassanersorluunniit. Suu. Aana. Oqigivaas. Suu. Uuma qilersimanera isikkat akornanniittussaavoq. Nukappiaqqat nunatsinneersut aallartilluarput. Suu. Taava. Ajorsanngivikkamik. Naapittussanngoreerput. Aap. Lars Momolu. Suu. Taava maannakkut kalaallit unamminnginneranni ukua niviarsiaqqanik suli ajorsanngitsut Thailandikkut. Marlulissat. Suu. Sorlermita tajuaava angajulleq nukarlerlugu. Marluliaallutik assigiittorujussuugaluarlutik aappaa suanganerulaarpoq. Suu. Taamaasilluni ilimanarpoq taamaanna ajugaasoq. Suu. Tassa aappaa piareerniartarpoq qummut qiviarluni, unammisani toqqaannaq isiginagu. Tassa inummiit inummut assigiinngilaarsinnaasaramik. Ukua Satuksi kiisalu nunarkuminngaanneersoq. Aana. Austin Qataluaq. Atuartut Ilai meeqqerivinneersuunngikkunik isiginnaariarlutik maani Ilulissat Timersortarfianni isersimapput. Qiimmassaallutik nuannisarpalupput. Immaqa ilimagisinnaavarput utoqqaat timersoqatigiiffianni uanga Sukkormiut ilaasa immaqa una arsaaraq misilinnikuusimassuaat. Suu. Ajoqersuussiartuinnariaapput. Suu, tassa uagut uani ingerlatillattaarnikuuagut aamma kommunimi illoqarfimmi sammisaqartitsineq taamatut, arsaaqqat assigiinngitsunik atorneqartarput, aamma ilitsersuuppaatigut nammineq qanoq qanga atortarsimanerlunikkit, aamma inuk kivillugu pisunneq ingerlattarsimavaat. Aap, suu, inuk sannertillugu. Suu. Kivillugu unammeriaaseqartoqarpoq aamma. Suu. Tassa pinnguaatit arlaliupput aamma pakassumittaat sineriammi assigiinngitsiterput, kisianni una unamminermi aalajangersimasut atorumallugit, tassa aalajangiussat unammissutaasussat ilusilersorneqarnikuupput qanoq issanersut. Taamaammat arsaariaat pakassumittariaatsit tamarmik ajunngillat, taama oqartuarsinnaavoq. Oqaluttuaallu kukkusoqanngilaq assigiinngitsutut uku ilaatigut. Aap, ukua maannakkut unammisussanngorput. Taakku. Pisarnermisut qummut qiviarluni piareerpoq Tidemann. Suu. Uani Broberg, uani ajugaalluni. Taanna nusutsillaqqippoq. Assut. Qaamasoq. Suu. Pissanganarpoq. Una tullia. Sukataarpoq aamma. Nalingipput. Nuissaannertariaqassapput. Aajuna. Takannaarniariartoq. Qummut isigiutigaluni niveriartoramiliuna. Nukappiaqqani allamiut unammimmata ukua malinnaaffigisagut malinnaaffigilaaginnarallarpagut. Pingajussaanni unammisussanngorput. Una qilersimanera ukua isigaasa akunnerpiaani inissinniarneqartussaagami. Aap, ajapeqqanera sapagikkamiuk. Suu. Taamaasilluni Tidemann nunakkuminngaanneersoq ajugaavoq. Nusukkaluarlugu aajuna iperarpaa. Suu. Taamaasilluni taanna ajorsassutigalugu. Tassa taanna sissuigassaagami. Austin Qatalugaq. Aamma. Arnani inuusuttunik finaliupput, tassani finalissapput marlunissat Taylor Wheelerilu. Junior female, the final is between twins Taylor and Lowe. Tassa ukua marluliaammata arnani unammisut. Tassa Willow una tuannerulaarpoq, kisianni ukua nukappiaqqat unammineranni Aqqalu Lukassen aamma Lars Momo Jeremiassen. Qungujulaaginnarpoq uku unammillutik aallartilersut. Kisianni Lars Momo uani ajorsaraluaruni suli finalimut anngukkiartoriarsinnaanissaminut periarfissaqarpoq. Suu. Niviarsiaqqat finalilersut. Willow aamma Taylor Teidemann. Ilisarnarsivoq sorliunersoq. Suu. Aallaqqaammut nalunarami. Una suanganeq. Suu. Ajugaanikuuvoq taava marluliaqataa qummuunerusoq isigaluni aallartittarluni. Aamma nukittussutimikkut taamatut assigiinngissuteqarpasipput. Suu. Tassa aamma inuusuttuaqqat unammineranni Ivalu Brocklebank nummer 3-nngorpoq, taavalu ukua marlulissat 1-2-lu inissiffigalugit. Junior female, fifth place goes to Maika Kvist, Kalaallit Nunaat. Maika Kvist. Fourth place, Andrea Broberg, Nunavik. Bronze winner, Ivalu Brocklebank, Nunavut. Silver winner is Willow Tiedemann, nunarput, and gold winner is Taylor Tiedemann, nunarput. Maika Kvist arsaarnermi nummer 5-inngorpoq. Nummer 4-nngorluni Nunavimmiu Andrea Broberg. Taava nummer 3-nngorpoq Ivalu Brocklebank, Nunavut. Willow Tiedemann nummer 2-nngorpoq. Marluliaqataa Taylor Teidemann. Lars Momo Jeremiassen. Uani finalimut ingerlaaginnarsinnaassaguni ajugaasariaqarpoq. Suu. Ajugaasoq finalissoq. Semifinale. Aamma Moa. Suu. Tassa uku Issittormioqatigut mobiiliminnik videoliullattaapput aamma angerlarunik allanut takutissorsinnaanngussagamikkit. Suu. Una Avannaata Arctic Games siulleq kingullerluarpasinnginnami ingerlaavalerpat. Suu. Una Issittormioqatitta allat aamma unammissutitut sungiusartalertussaassagamikkit. Lars Momo Jeremiassen aamma Aqqalu Lukassen finalimi unammiumaarput. Christopher May, Nunavik. Christopher May, Nunavimmiu. Bronzinnappoq taava kina guldinassanersoq kinalu sølvinnassanersoq erniinnaq inissinniarlugu Aqqalu Lukassen aamma Lars Momo Jeremiassen unammiumaarput. Finale piginnaaneq tassa 2 minutsit pausertinneqarput. Finalissapput Aqqalu Lukassen, Kalaallit Nunaat, Lars Momo Jeremiassen, Kalaallit Nunaat. Aqqalukkut Larsilu finale, Lars Momo. Suu. Matu. Angusarissaaqattaarput assut. Suu. Unnuguaasiit uiminnatsittassuup unamminerat naammassigaangata unammissutsini tamaginni ujammit aatsaat tagguaanneqartaramik ullormut angusaasut najoqqutaralugit. Unnuguaasiit Inuit Ataqatigiinnarsaapput nunarput utoqqarsuanngoravit tusaajumaarparput. Ippassaq eqitariaaseq stick pull unnussertitsilaavissorpoq. Taamaakkaluartoq pissanganaqimmat unnuk soorlu pussunneq. Suu. Open female. Aaku. Going to Finale. number one. Finalerlutik unamminerput. Arnat inersimasut etsimut. Tassa Momo sukataartupajuuvoq. Uninngammersorput. Suu. Momo. Timersortartut assut unammillerusussuseqarluartumik pissuseqarami. Nuannertarpoq aamma malinnaaffigalugu. Aqqalu assoruunngilaq. Aajuna. Ikuisiinnarpaa. Nukappiaqqat. Arsaaqqani unammineranni pissartanngorpoq Aqqalu Lukassen. Taavalu sølvinnalluni Lars Momu Jeremiassen. Aajuna Aqqalu Lukassen tamarmik Kalaallit Nunaat. Timummilluataartupilorujussuugaluarpaa Lars Momu Jeremiassen. Suu. Taava arnat inersimasut arsaaqqani unammisussat maannakkut piareersariartoqquneqarput. Taava aamma erinarserianngitsoq angutit inersimasut arsaaqqani unamminissaminnut piareersalerumaarput. Una unammissut naammassippat neriartorlutik unikaallaqqalaarumaarput. Taava tulliullugu unammissutigineqarumaarluni one foot high kick. Alutornassagunaqisoq. Suu, taanna. Matut annerusumik kinguaattoortoqanngippat marluk missaani one foot high kickimi unamminerit aallartissapput. Inuusuttuaqqanaasiit siulliullutik unammiumaarlutik. Come to keep open females. One foot pissanganassaaq. Qanoq issanersut, tekniskimik susoqarataarsinnaasaramiluunniit kukkusaqarnerit, kisianni two footimi soorlu taanna pivoq isikka naliginnginnerani nalunngeriinnarpoq tusoorujuup tukersikkajuttartoq ajutoorluni ingerlaqqinngitsoornikuuvoq one footimi taanna akuttuneruvoq isiga ataasiinnaq tukersissammat naligiissitaqarniarsarissannginnamik isikkanik, taamanna napeertut ikinnerarsuusarput akuttusarpulluunniit taava uku tukersisartut tukersinikkaat ilimaanarsinnaalluarpoq portusoorujorujussuarmi tukersissasut. Jolie Saduksi. Aamma Christopher May. Unammeqqammerput taakku unammineranni uiminnattut avataanni qanoq tulleriinneqarlutik fire fem-ilu inissiffigineqassanersut. Aatsaannaq unammissutigivaat Jolie Saduksi nummer fire-nngorpoq. Arnat inersimasut aajukkua nassuiaanneqarput amerlarujussuanngillat arsaaqqani unamminissaminnut nalunaarsimasut. Tassa ilai pingaartumik nunakkuminngaanneersut qummut pissittaartarissani aamma pikkoriffillit. Ilaatigut una one foot high kick timimut sakkortusinnaammat qullariartornermi pissinnerit amerleriataassappata. Taanna aamma imminut paarinissamiippoq nissut pilluinnaa tussutigisartussaagamikku. Aajuna Kim Rosing nassuiaavoq. Nunakkuminngaanneersut aamma nukittoorujussuupput ippassaq pissanganartorujussuarmik Nuunuuta Thielesen Nielsen unammivoq. Tassani Suu. Unammillugu Brittany Woods Orison. Pissanganarpoq taanna Brittany Woods Orison uani arsaaqqani qanoq ingerlajumaarnersoq assorujorujussuaq eqitserippoq. Nuunuutalu finalerput tallimariarlutik eqitarlutik arlaannaataluunniit iperanngilaa. Suu, aamma pissanganarsinnaavoq Lydia Alvarez Qiterlermi to-ujugami assamigu nukittusinnaanera ilimanangajassinnaavoq taassuma aamma. Nunarpukkuminngaanneersoq, nunarput Alaska. Aajuna Kirstine Sigurdsen. Kirstine. Kiisalu Anastasia Wild, nunarpukkuminngaanneersoq. Kirstine artorsaatiginngippaat, nukappiaqqat imatut tulleriinneqarput. Aqqalu Lukassen kuultinnappoq, Lars Momo Jeremiassen sølvi, Christopher May Nunavik bronzinnappoq, Austin Qataluaq Nunavut nummer fire-nngorpoq, kiisalu Jolie Saduksi Nunavut nummer fem-itut inissilluni. Uani siullermi unamminermini Kirstine Sigurdsen qularnaalluartumik ajugaavoq. Oqimaassutsimikkut aamma assigiinngilaaramik. Taava ukua niviarsiaq arnat inersimasut unammineranni Dia Evans taavalu Antia Andersen Nunavummiu aappaluttumik atorpoq unammisaa una qaamaneq nunakkuminngaanneerluni Alaskamiu. Una qilersimanera isigaasa akorngisaq nalerpiaaniinniartussaagami. Andrea Andersen siullermeernermi uani ajugaavoq. Tassa paareqqissaarniartussaavaat Seeqqup patissimanera. Amuiartornerani assigiinngikkaluarlutik. Assaap tunnganera, assap tunngajunnaariataassagaluarpat nusuliivikkaluarluguluunniit. Tassa taanna ajorsassitigineqarsinnaagami. Andrea Andersen, Nunavumeersoq ajugaavoq. Taava aakakkua Aaka Tobiassen. Una unammisassaa. Brittany Woods Orison ippassaq. Stick pullimi ajugaasuusoq. Nukittuuinnarsuupput. Suu. Patissimanera qangattaallammat aana Kim Rosingip nassuiaappaa. Uani Aakap tinummilluarnipilorujussuuaa. Naluara ippassaq assorupiloorsimanerup kingorna Brittany Woods Orisonip eqitseriarsinnaanera ullumikkut qasuallalaarsimanersoq. Pissuseq nammineq pikkunartorujussuuvoq Dorthe Kvist. Taavalu Lydia Albert. Ja, unammisussanngorput. Lydia una qanoq issanersoq pissanganarpoq. Suu, tassa nukittoreerami. Aallartilluarpoq aamma. Suu. Nunakkuminngaanneersoq. Qilersimanera isikkat akorngisat nalaani pisiniaqqaarneqalaarpoq. Timimmersoraluarpaa. Kisianni suli Dorthe ingerlaqqeriarnissaminut periarfissinneqarumaarpoq. Taava Nunavimmiu Nunakkumeersorlu arnani inersimasuni maannakkut unammissapput. Angutit inersimasut aamma piareersakkumisaalerput. Taamatut finalemi ataatsikkoortussaagunannginnamik taamaattumik. Aajuna Alice Johnston taavalu Judith Naluviuk. Unammisussanngorput. Wow, Alice. Amuaa, tassa. One foot high kickimi pikkorissorujussuuvoq una Alice Johnston. Pissanganarpoq qanoq portutigisumut ullumi killikkumaarnersoq. Assaat naligiipput. Suu. Pingajussaanneertariaqassapput. Talerpik Alice Johnstonip pitsaanerutikkaa Judith Naluviup saamik piareersimassutigilluarnerugaa. Uani aappaani nummer 2-mi aallartittut tassaapput angutit inersimasut. In number 2 started open med Patissimanera iperarmagu taamaalilluni Alice Johnston. Suu. Ajugaatinneqarpoq. Aajuna Seeqqup patissimanera paareqqissaartoq aajuna iperarpaa. Taannalu ajorsassutigalugu. Nuannerpoq meeqqat illersuorpaluttut. Ilaana. Maa ilai. Nuuta Thielesen Nielsen. Siullermeerluni unammilerpoq. Nuunuutap unammilerpaa Jake Wren nunakkut. Maa ilai nuannaartorisanillutik tappika. Suu. Atiilu nalunngippalunngaramik. Suu. Nuunuuta Nielsenip talerpimmik amoreeraa saamik maannakkut arsaarissutigisussanngorpaat. Nuunuuta Nielsen siullermeerluni unamminermini ajugaavoq. Angutit unamminerat aamma aallartereerpoq. Kisianni unamminerni aallarniutaasuniipput suli. Arnat amerlarujussuannginnamik tamarmillu ataasiarlutik unammereernikuullutik. Taamaattumik maannakkut Brittany Woods Orison kiisalu Leah Evans unammipput siullermeernermi tunniutiinnarpajaartutut peqaannapajaareeramiuk. Suu. Kisianni aamma una Brittany Woods Orison one foot high kickimi aamma pikkorippoq. Qutsingaartiartorsuarmut 2024 Arctic Winter Gamesimi killinnikuuvoq. Aajuna Peter Qujaukitsoq Perry eqitaqaluttualeqaaq. Arsaaqqanik unammisussanngorput. Aap, Peter una siusinaajallalaartoq suli Peter unamminngikkallarassaaq. Taava massakkut arnat unammineranni unammilerput. Nunavimmiu Judith Naluiuk. Ai, ajapittoorpoq. Taanna aamma puigortuutallannikuuaa Judith Naluiup. Suu. Aamma oqarfigissavaa tigummiinnartussaallugu Naluiup. Aamma nutaajummat. Suu. Ukununnga. Suu. Jade Wrennip assaa qangattarpoq. Suu. Nusuleraluarlugu. Suu. Makitsisoqarmat arsaaqqanik unammeqqissapput. Taama kulikitsigineq ajorput nunatsinni unammersuarnermi taanna kukkussutigineqarattaartoq uani malunnarpoq aamma nutaajummat paasinarpoq. Suu, seeqqut patissimanera. Suu, ila. Seeqqut patissimanera. Taaka tunuatungaani Kristina Sigurdsen timimigut piareersarujoorpoq. Judith Naluiuk uani ajugaasuuvoq. Taava Kirstine Sigurdsen kiisalu Tina Mifsud nunavimmiu unammisussanngorput. Tina ippassaq eqitarnermi stick pullimi naggataatigut kissakkiartulaaraluarnikuulluni ullumikkut qanoq aallartikkumaarnerpoq. Kirstinep una unammissut misilittagaqarfigivaa aamma ajunngitsumik aajuna usukkiartorpaa. Uperarnagu kisiannili seeqqup patissimanera aamma Tina Mifsudip sapangippasippaa. Kirstine aamma assut nukittuvoq. Suu. Isikka takorminut una qilersimanera inissittussaavoq. Aappaa saamimminik Tina Mifsits ajugaavoq. Aamma angissutsimikkut assigiinngilaarput. Suu. Tukersimaneq tassani aamma apeqqutaaleriataarsinnaasarpoq ukua arsaaqqat isikka takornginut inissinniarneranni kina pitsaanerusumik tukersimasut imaluunniit seeqquminik inissiisimasutut pinersoq apeqqutaalersinnaalluni. Qaq, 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 ai. Assut naligiipput. Suu. Uteqattaalaaraluarpoq aana. Suu. Aappaanukariarluni aamma aappaanut. Unammivissorput. Aaka Tobiassen. Aakanna unammissalluni piareerpoq. Unammissavaa Andrea Andersen, Nunavut. Aaka aamma uani unammissummi aallartilluarnikuuvoq. Aaka piareersimalluarpoq. Suu. Tassa taanna ajunngilaq. Unammisat tamaasa naammassiniapallallugit nukissami sipaarfiusinnaagami. Ilaanni ilimaginngisaq assortitsileriataartarami pisariaqanngitsumik. Angutit unammineranni allamiut unammilerput uku arnat malinnaaffigisagut malinnaaffigilaaginnarallassuugut kalaallit kisianni unammillattaalereerput aamma angutit arsaaqqanik unammineranni. Tassa Lydia Albert siullermeernermi ajugaanikuuvoq. Patissimanera seeqqup sapagikkamiuk aana. Suu. Inuttaata nalerpasinngilaa. Nukittorpasip kisianni Lydia. Assut. Tigusilluarsinnaarpasippoq. Tamatumuuna iluatsippaa taavalu tassa tamarmik ataasiarlutik ajugaanikuummata makitsisinneqalaarallarput. Suli seeqquni patissimaannarlugu. Suu. Tigummimmersulaaruarpaa naggataatigulli seeqquni aajuna sapangillugu ueriartornermini ajapertariaqalerami Nuunuuta. Tamarmik siullermeernerminni ajugaanikuupput Alice Johnstonilu. Tassa naligiilaaraluarput kisianni Nuunuuta. Suu. Talerpimmik ajugaavoq maannakkullu saamimmik. Aap. Nuunuuta suli ingerlalluartuarsinnarpoq. Angutit inersimasut unammineranni. Aatsaannguaq. Minikkut. Uterlu. Aap. Unammipput. Qanorpiaq Inuuteq naammassinersoq. Ajugaarpasippoq aatsaannguaq. Inuuteq assoruuttariassaaq ingerlaannaq aana Kirstine Sigurdsen. Piareerpoq. 2000 naluiuk nunavimmi unammerlugu, unammillugu. Aamma unammineq sivitsoriartortillugu arsaaqqat eqittarnerat ilaatigut ilaasa qasuleriartornerminni tigunngivallaarunnaamiartorsinnaasarpaat. Tassa naligiik. Juutis naluiuk pinaasivissoraluarpoq. Edvard Kruseikkut illuatungaani eqitarlutik unammilinnguatsiarput, aajuna Kirstine Sigurdsenip ajugaanera. Aap, ukua unammereersimapput Edvard Kruseikkut, Edvard ingerlalluarami, Dorthe Kvist aallartisimatsiaannarlutik ajorsarnikuulluni maannakkut unammilerpoq. Unammissua Andrea Andersen. Talerpimmik Dorthe Kvist ajugaavoq. Dorthe Kvist suli ingerlaqqinnissaminut periarfissaqalerpoq maannakkut ajugaanermini. Taava angutit unammineranni kalaallit unammeqqingajalissapput, kisianni unamminerit aallarniutaasut maannakkut suli ingerlaviigamikkit, suli ersarissivinngilaq kikkut angutinit inersimasuni. Aamma pilluarnerujumaarnersut arnat kalaallit ingerlalluartut kikkut unammiumaarneraat inissikkiartorput. Ukua Brittany Woods Olsen kiisalu Ruli Katbui nunavimmiu. Oj. Naligiipput. Angutit unammineranni kikkut tulliullutik sassartussanngornerput unamminerit killiffianni kikkut kikkunnut ajugaasuunersut misissoqqaarsinnarlugu aammalu qasuersaartitsisoqalaassanersoq misissulaariarlugu tassa unamminerit tulliuttut piareersissutigineqartarput. Alice Johnston Anastasiamut ajugaavoq, tamarmik nunapkuminngaanneersuupput. Pissittaartarissanut pikkoriffeqarnerusutut una Anastasia tuannerusoq inissisimannguatsiarami angutit unammineranni. Taaka Peter Berry. Peter Qujaukitsoq Berry. Piareeraluttuarpoq. Unammivaa Lionel Willy. Lionel. Nunavut. Nunavummiu. Peter una pikkoriffigivaa aamma. Kisianni Lionel tassa manngisaartupajuuvoq. Uani Peter Qujaukitsoq suli ingerlalluartuarsinnarpoq. Arnat unammineraanni kalaallit arnat unammipput, Dorthe Kvist aamma Kirstine Sigurdsen. Tassa assiliivik uteqattaartinnalaartarpoq taamatut ataatsikkut unammisoqartillugu. Dorthe Kvist tamarmik ataasiarlutik ajugaareermata makitsinikkut tali sorleq unammissutigissaneraat inissinniarneqalaarallassaaq. Tassa ukua ajorsaqqaarnikuugamik semifinalip qallattorsinnaanissaa eqqarsaatigalugu ajugaasuat periarfissaqaleqqittussaavoq inissinniunnernut qullasinnerusunut ingerlariaqqissinnaanissamut. Tamarmik ingerlaqqikkusuppasipput aakku. Suu. Sukataarput. Aappaa malarluni aappaa sekundiullugu aajuku unammersuarput. Dorthe Kvist ajugaavoq. Arnat unammineranni allamiut unammipput, taava angutit aamma allamiut unammillutik. Angutit suli unamminerni aallarniutaasuni ingerlapput, suli pissanganartuanut ungasikkallalaarput, kisianni kalaallit angutit arlallit aallartilluarnikuullutik. Aajuna Alice Johnston. Alice Johnstonip unammivaa Lydia Wren. Naagga, Holly Gatway. Nunavimmiu. Taava Aaka, uku. Aaka Tobiassen unammisussanngorpoq. Suli ajorsarnikuunatik Tina Mifsudsilu. Suu. Unammisussanngorput. Unammersuariaannaapput tamarmik. Suu. Nukittuujupput. Aaka neriuppunga ingerlaqqissasoq uani. Suu. Aamma nakuugami. Assa. Ai. Ai. Tigummineq sisoortuuallalaarpoq. Suu. Peqitserissupilorujussuugami Tina Mifsud. Suu. Stick pullimi Arctic Winter Gamesimi angusarissaartarnikuuvoq, kisianni maannakkut saamimmeernerminni Aakap iluarseriaannaavaa. Suu. Right. Ai. Aamma Tina Mifsud ajugaavoq. Kisianni suli Aaka ingerlaqqeriarnissamut periarfissaqarpoq una, tassaammat ajorsarnera siulleq taava Nuunuuta Nielsen. Kiisalu Lydia. Lydia Albert. Aamma ajorsarneqanngillat taakku suli tamarmik. Aap. Pissanganarpoq uani. Suu, ippassaq stick pullimi assut ingerlalluarami Lydia Albert. Taavalu sølvinnalluni Nuunuuta Thielesen Nielsen. Assussuaq qitserippoq Lydia Albert. Suu. Tassa qiterlermut aamma tuujugami. Inuamigut nukittunissaa ilimanarluarami aamma taanna. Piareerluinnarput. Tassa tigulluartupilorujussuarput. Suu. Sikkamiuk aamma Lydia Albertip peqittap. Suu. Angissusaa assaanut tulluarpasikkami. Suu. Suli ingerlapput. Suu. Aakalu Nuunulu. Nuunuuta Dorthilu. Aaka Tobiassen Carlsen maannakkut unammilerpoq, unammissallugu. Alice Johnston. Alice Johnston. Alice. Siusinnerulaartukkut tamarmik ajorsarnikuullutik. Suu. Maannakkut suli ingerlaqqeriarnissaminnut periarfissarsiniullutik unammilerput. Uani aaka periarfissaqarpoq. Kisianni assaa neqitserippoq assut. Suu. Una Alice Johnston nunakkuminngaanneersoq. Quatsinngitsoorpaa. Suu. Saapakassumimut artorpaat. Suu. Taava massakkut Nuunuuta. Tassa ingerlaqqinniutilerput. Suu. Semifinale qanilliartorpaat arnat. Naligiiffioriaannaavoq una unammineq. Dorthe pisarnermisut malarluni qummusaalluni inissippoq. Aamma timimi uernerani seeqqummi paarinera iperaramiuk Dorthe Kvistip. Nuunuuta Tillesen Nielsen suli semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissaqarluni ingerlavoq. Suu. Aakakkut Dorthilu peerput. Angutit unammineranni Minik Møller Platou ajugaaqqammivoq, kisianni suli ukua ingerlaqqinniuffissat killiffigivallaanngilaat. Suu. Arnat qanillipput. Suu. Tassa kiserngortut pingasuinnanngoreerput. Alice Johnston taavalu Nuunuuta semifinalissapput finalimut angunniullutik. Taamaasilluni Nuunuuta medalje qulakkeereerpaa. Kisianni apeqqutaaginnarpoq Alice unamminerminni Alicemut qanoq inerneqassanersoq. Assut Alice Johnston eqitserineqarnarpoq. Aaka nukittuupilussuugaluartoq. Suu. Ajugaaffigisinnaammagu. Aajuku angutit unammisut kisianni suli semifinalikkunnut qanillivallaanngillat. Arnat anersaartutsiareerpata Nuunuuta Tillesen Nielsen semifinalimi unammilerpoq. Unammissavaa Alice Johnston. Ajorsaqqaraluarsinnarluni unamminerit kingulliusut ingerlalluarfigalugit ajunngitsumik ingerlalerami una tununngasoq saamerleq aatsaat takusarput. Kvartfinaliussaaq ilaa. Uffami, kvartfinale. Kvartfinaliuvoq, ingerlaqqinniupput. Aap. Ajugaasuat semifinalimut angutissaaq. Suu. Ariutileraluaripput Nuunuusi aamma Lydia Alberts ingerlalluataarnikuusoq. Suu. Assiliisoq saneqqukkallartillugit imaallaat takuarput. Suu. Qaa, Nuunuuta. Ajugaavoq. Kisianni Alice Johnston pinaasivissoraluarpoq. Saamik pissanganarpoq. Unammisaatalu una arsaarneq sungiukkiartuinnavippasillugu. Suu. Aap, uani tamatumuuna aqiginerullugu tassa Nuunuuta semifinalimut annguppoq. Aamma ukua semifinalimut anngunniutilersut. Uku Tina Mifsud taavalu Lydia Alvarez. Nukittusuinnaagami aamma pissanganarpoq uani sorliussanersoq una. Tamaat Lydia. Tamaat killinnerminni imminnut unammigamik Nuunuutap unamminissaanut killaarsaatigulaarniassagaat. Ilumut. Lydia una assut. Assorujussuaq. Nusitsillaqqippasikka. Suu. Nuunuuta unammeqqinnissaminut piareersassasoq nalunaarutigineqarpallappoq. Tassa semifinalissapput Nuunuutakkut Tinalu. Tina Mifsud siullermeernerminni Nuunuutamut ajugaanikuuvoq. Kisianni naatsaaginnaq ajorsarpoq. Unamminermini. Tina unammeqqammigami. Suu. Pausertinneqalaarpoq. Angutit suli kvartfinalinut qanilliartorlutik ingerlaarput, kisianni unamminerat maanna pissanganaqqinnaammik aamma piartorput. Minik Møller Platou unammilerpoq Nunavummiumut. Tassa eqitserissoq una. Suu, David. Nunavummiu. David Joey Audlakiaq. Nunavut. Aap, illuanik anguaa. Taamaakitsinikkut Nuunuutakkut unammilerput. Taakkua ukua suli semifinalinut apuutinngimmata Nuunuutakkut unamminerat una uaminnanniunnissanut aalajangiisuussammat taanna takoqqaassavarput. Tina Mifsud siullermeerluni Nuunuutamut ajugaanikuuvoq. Ja, Nuunuuta Thielesen Nielsen ajugaavoq. Taanna neriuutigillarlugu aatsaaginnaq Manngersumut unammeqqammermat Tina Mifsud. Taanna qasukkaallassutigisimaniassagaa kissaatiginikuullugu soorlu taamaappasittoq. Kisianni saamagissupilorujussuuvoq Tina Mifsud. Aat, tamatumuuna oqiginerullugu. Suu. Nuunuuta ingerlalluartuarsinnarpoq. Finale tussanngorpoq. Qasuersaalaariarluni, pausilaariarluni. Tassa unammisussaassapput. Lydia Albert ajorsanngivilluni ingerlaartoq. Nunapkuminngaanneersoq unammissavaa. Nuunuuta tassa minnerpaamik sølvinnappoq. Angusarissaaqaaq. Suu. Ippassaq aamma sølvinnappoq. Stick pullimi unamminermi pissanganarluinnaqqissaartumik unamminermi. Arsaaqqat final in open female final is between Lydia Albrecht nunarput and Nuunuuta Tillesen Nielsen, Kalaallit Nunaat. Arnat finalilerput. Third place goes to Tina Misfoot, Nunavik. Aatsaannguaq uku arnat piareersarneranni Nikas Clausen suli ingerlalluartuarsinnarpoq. Tassa una aamma akitungaatsiarpoq Nikas Clausenip unammisaa, Nunavimmiu. Erniinnannguaq Nuunuutakkut piareeqquneqartussaassapput. Tassa una Julius Saunders, Nunavimmiu. Assut Nuunuutakkut aajukua finalissallutik piariilerput. Pissanganaq taanna. Nuunuuta unammerikkani ilungersorfigereernikuusani Tina aappassaa naapillugu oqigipajaarlugu avungamiuk. Aap. Ja aamma Lydia Albertip talia takigamik taamaasilluni siaareerluni qitini qerattarissitereerlugu inississinnaaneq uani periarfissarigamiuk. Tassalu Lydia Albert. Suu. Ajugaavoq, sølvinnappoq Nuunuuta Thielesen Nielsen, Kalaallit Nunaat, bronzinnalluni Tina Mifsud, Nunavik. Ajunngeqaaq. Suu ilaana. Ippassaq unamminerit sakkortoqisut aqqusaarnikuullugit. Suu. Aammalumi finaleqatigisaa uiminnanniunnernut ippassaq stick pullimi finaleqatigisaa uani eqitarnermi uiminnanniunnernut killingani. Taava angutit tassa maannakkut malinnaaffigerujuinnarsinnaalerpagut. Inuuteq Josefsen, Colton Paul, unammivaa nunarput. Tassa ukua tikeraat mobiiliminnik videoliullattaapput, immaqa angerlarunik aamma ilaminnik takutissorsinnaasaminnik. Aap, Inuuteq Josefsen. Saamimmik ajugaavoq taava makitsinikkut inissinneqassaaq talisorleq maannakkut unammissutigissaneraat talerpik. Colton Paulip toqqarpaa taanna ajugaassutigigamikku aamma ajugaanera tassani talerpimmeernermi ersarikkami. Suu. Kisianni aamma iluarseriaannaavaa Inuuteq Josefsenip. Unammeqqittariaqassapput Tamarmik seeqqortik peqarnagu nallakarsimagunik. Tassa dommerit nakkutigeqqissaagassat taama. Suu. Nallakariartornermi ilaatigut ajaperniarlutik seeqqup tigumminera sapangittoorsinnaasaramikku. Talerpimmeeqqittussanngorput. Qa, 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 qa. Ai. Uani Poulsen Paul ajugaavoq. Noqqutilaavileraluarput. Suu. Qeqqani uninngaqqaarput aana. Ueriartulaaleraluarlutik. Suu. Colton Paul kisianni tassa taamaasinerani inuutip sapangikkiartoramiuk. Angutit tassa unamminerat aalajangiisuusut tikikkamikkit taamaattumik ilaatigut unikaallassimaartoqalaartarput. Ivartikkut. Ivart Kruse unammilerpoq. Ingerpaseqalugu. Suu. Uanga Ivartip aamma arsaaqqat nunatsinni unammersuarnermi angusarissaassutigisarpai. Aqigisukilerujussuuaa. Assangikkami assut Edvard Kruse. Suu. Mannginnarsarput Minik Møller Platou aamma Nikas Clausen imminnut unammisussanngorput. Suli ingerlaqqinniuffiit. Ilaanni. Qullasinnerusut ornerusaarpaat. Suu. Ataasiaq tamarmik ajorsarnikuupput. Tuuani ajugaasoq peertussaassaaq. Ajugaasoq ingerlaq. Aa, killormut. Aap. Pissanganermut. Nikas Clausen uani ajugaasuuvoq. Ippassaq aamma unammineq sakkortunikuugami. Suu. Stick pull. Nikasip aamma Minik ippassaq stick pullimi unammillertorujussuunikuugaa, allaammi tallip aappaani ajugaaffigalugu. Ai, assa. Suu. Illuanut sutsikkiartulaaraluarluni iluarsivaa. Nikas Clausen ingerlaqqippoq. Nallariartuleraluartoq. Tigummilluaannarlugu tamarmik aamma seeqqummi paarinerat isumagilluarpaat. Suu. Assorooraluaqalutik. Malunnarpoq kalaallit taanna una ilisimalluarpaat aamma pinnguaat ingerlattaratsigu. Kisianni unamminerit naajartornerani uku misileeqqaartut nunami allamiut ilikkapallappaat. Unamminerit siulliit puiullattaariarlugu taanna seeqqorpateqqanissaa. Lloyd Willie kiisalu Colin. Colin McFarlane. Colin una taartuneqarlalik nunapkuminngaanneersuuvoq. Lloyd Willie nunavumeerluni. Ippassaq bronzennappoq stick pullimi. Sungiakkiartupallattupiloorujussuugaat angutit uku arlallit. Suu. Aamma eqittamut uunga arsaaqqanik unamminermut eqqaanakannersumik Alaskami unammisoqartarami. Nalittarisassallaanerugaluartut Inuuseq Josefsenikkut massakkut unammissallutik piareerput. Inuutip unammissavaa Christopher Angatuukaluk Nunavik. Minutsit paatsaaginnaq. Naligiipput. Suu. Christopher Angatuukaluk. Ajugaavoq. Saamimmi soorlu inuuteq nakuunerusoq. Suu. Suu. Ueriartornerminni aajaperniarluni seeqqumi tigumminera Angatuukaluup ipeqaramiuk. Aakua asserooqalutik ueriartorput aajuna inuutip seeqqumik paarinera ipeqarneruersaaqqissaarlugu uerpoq. Makitsinikkut talerpimmeertussanngorput. Saamik. Qujanartumik saamimmik. Suu, qujanartumik saamimmik. Inuutip nukittussutiginerusaa. Takannaarpoq. Ap, aqa, aqa, aqa. Yes, Inuuteq Josefsen ingerlaqqippoq. Christopher Angatuukaluk asserortitsilaavissorpoq aamma. Kalaallit ingerlaqqittut arlaqaalupput suli angutini inersimasuni. Taava aajukua Alaskamiu. Nunapkumiu. Matthew Evans. Matthew Evans taavalu Lloyd, Lionel Willy. Nunavut. Aajuku illaannarpoq. Dommertik aqqutaluingajavippaat. Suu, misissuertariaqassaaq. Kisianni timimik sangujartornerani Lionel Willy seeqqumik paarinera eqqaamaniarluartukilorujussuugaa. Lionel Willy tassa ingerlaqqittussaajunnaannguatsiarpoq dommerinullu qujalluni. Matthew Evans nunakkut ingerlaqqittoq. Taava nunakkuminngaanneersoq Colin McFarlane aamma Nikas Clausen unammilerput. Semifinali qalallissupilorujussuuaat maannakkut suli ingerlaqqinniuttaqattaarallarput. Pissanganarpoq una tamarmik nakuugamik. Aap, Nikas Clausen ajugaavoq. Illuanut nusukkiartumisaaleraluaraalu. Suu. Kisianni arsaaqqap paarinera sapiinnaveersaaqqissaaramiuk. Ippassaq aamma stickballimi unammilluataarnikooqaaq Nikas Clausen. Aamma taamatut. Saamimmik peqingerpasinnerullugu. Suu. Taava una Inuuteq Josefsen, Matthew Evans, nunarput tassanngaanneersoq. Ingerlaqqinniutilerput. Ingerlaqqinniussapput. Una nukittorpasippoq aamma Matthew, kisianni aamma Inuuteq assut nukittuvoq. Suu, unammilluaqattaartupilorujussuuvoq. Suu. Kisianni tassa unamminerit akulikilliartorput. Nukitik atungaatsiareersimalerpaat maanga killinnerminni. Atagu. Suu. Saamik. Inuutip saamik nukittussutiginerummagu takussavarput. Suu. Uani Inuutip niui peqingakannilaaramik aatsaannaq periarneranni. Matthew Evans ajugaavoq. Taamaasillunilu Inuuteq Josefsenip arsaaqqani unammeqataanera tamaat killeqarpoq. Peter Qujauk Kitsoq kiisalu nunavimmiu Julius Sanders unammilerput. Julius aamma assut uani qitarnermi tigummilluaqattaartupilorujussuuaa. Suu. Siusinnerusukkut unamminermini. Uanili Peter pajugaanera ersarilluarpoq. Tassa tigumminiarsuaraluarsimanera Julius Sandersip malugerpasippaa assut. Peter Qujauk Kitsoq ajugaavoq. Kisianni Julius suli periarfissaqaqqikkumaarpoq. Edvard Kruse unammilerpoq. Edvard Krusep maanna ingerlaqqinniuttaqattaarnermi suli semifinalinut pinngillat. Taamaattoq massakkut unamminermi Edvard Krusep Colton Paul unammilerpaa. Unamminermi siuliani Edvardi malunnarluartumik ajugaanikuuvoq. Suu. Eqitaq aamma pikkoriffiigamiuk qangali. Suu. Arsaaqqanik eqitarneq. Aana. Aamma. Oqingivaa. Suu. Imatut. Akuinngikkaluarpoq una unammisaa. Suu. Nukittuupilussuugaluarpoq. Aamma malunnarluarpoq uani Edvard Krusep ajugaasuusussaasimanera. Taava ingerlaqqinniullutik Julius Sanders aamma Matthew Evans maannakkut unammilerput. Taakku pissanganalaarsinnaapput kisianni Matthew, soorlu qulakkeeqqanerusunik ajugaasaqattaarpoq allanut. Kisianni Edvard naapikkamiuk amutinnikuulluni. Colton Paul suli periarfissaqaqqittussaavoq ingerlaqqeriarnissaminut, Matthew Evans soorlu kissakkaluttuinnartoq. Suu. Julius. Ai. Tamatumuuna saamimminik tigumminnilluarnerulluni. Suu. Taama kitsilerput tali sorliussanersoq. Unammersuaqattaalerput massakkut. Suu. Talerpik ungatassutigissavat. SAK piareerniarsuataarput. Inissinniarnermi tamarmik sukareerlutik. Matthew Evans. Ingerlaqqippoq. Taava Colton Paul aamma Nikas Clausen unammissapput. Pinngitsoortut tamarmik ajugaasariaqarput uani Nikas Clausenikkut ingerlaqqinniassagunik, suu, inissinniunnernut uani mittaqarsinnaasunut. Tamarmik ingerlaqqikkusupput, sukataassapput. Nikasip iluatsinniassagaa. Suu. Yes. Tunniutiinnalersaanngitsupilorujussuugaluarpoq. Suu. Colton Paul. Tamatumuuna saamimmik. Ui. Nikasip uernerminni seeqqunik paariinnarpasikkaluarpaa. Suu, aappaa takatakkaluarpoq. Suu. Saa. Aajuna. Nikas Clausen ajugaavoq, taamaasillunilu inissinniunnernut ujamittaqarsinnaasunut angummateriarnissaminut suli periarfissaqarluni. Nikassikkut soorlu Matthew Evansilu unammissasut ukununnga inissinniunnernut Peter Qujaukitsup Eva Kruusellu taanna Suu. ajorsartinneqanngivillutik aqqutaa maannakkut ingerlaffigigamikku. Massakkut tassa Nikassikkut. Nikas pausilaariarluni. Minutsit marluk missiliorlugit anersaartulaarsinnaasoq ilissi matitsissutigineqarpallappoq. Aatsaannguaq. Taava tassuuku naammassippata marlup tungaanut unikaallattoqassaaq. Taavalu tassanngaanniit marluninngaanniit one foot high kick unammissutigineqassaaq. Inuusuttuaqqat siulliussapput. Arnat nukappiaqqallu. Taavalu inersimasut kingulliumaarlutik. Nalunaaqutaq marlunniit. Kisianni ukua kalaallit periarfissagissaarput, suli periarfissaqarput inissinnerit qulliit pingasut kalaallit pissarsiarinissaannut. Nikas Joseph Matthew Evansimut ajugaasinnaaguni suli ujaminneqataasinnaanissamut periarfissaq pigisussaagamiuk. Suu. Tamarmik aajuku piareersarusaarput. Aappaa nikorfapput, aalarujoorput, sukataarniarpasipput. Suu. Tassa piareerluinnarput. Matthew Evans. Talerpimmik ajugaavoq, kisianni suli saamimmeernermi iluarseriarsinnaavaa. Suu. Niklas Clausenip. Siusinnerujukkut ajorsaqqaaraluarsinnarluni Matthew Evansip arsaarneq sungiukkiartuinnarpasikkamiuk. Suu, iluatsippaa. Uani Niklas Clausen najugaatinneqarpoq seeqqup paarinera uani. Suu. Uernerminni Matthew Evansip siulliulluni peqarmagu aajuna. Aap, assaaq qangattarpoq. Suu. Seeqqup paarineraniit. Oqqorutilaaleraluarput. Suu. Taava tassa massakkut aalajangiisussaassooq nammineq. Talerpik Matthew Evansip siullermeernermi ajugaassutigisaa. Takannaarpoq. Uanilu Matthew Evans. Aajuna. Aamma nalunaarpoq. Seeqqunik paarilluarsimallugu. Takutikkusuppaa assut. Suu. Taava. Kruse aamma Peter Qujauk Kitsoq unammilerput. Kisianni taakkunani ajorsartoq suli finalimut angussinnaanissamut periarfissaqartussaavoq. Suu. Ajorsanngivillutik ingerlaartut. Ingerlaartortatuaasut maannamut angutit arsaaqqani unammineranni. Tamarmik uku pikkoriffigivaat arsaara. Tassa NU 2023-mi Nuummi unamminermi arsaaqqat soorluit naligiissuarnikuupput. Suu. Evert Kruse. Uani ajugaavoq. Kisianni suli Peter periarfissaqaqqissinnaavoq finalimut anguteriarsinnaanissaminut. Evert Kruse. Suu. Ajugaavoq. Assorujussuaq assagikkami illuttut Evert Kruse. Imatut. Taava Matthew Evansimut Peter Qujauk Kitsoq unammisussaassaaq taannalu semifinaliussalluni. Suu. Evert Kruse finalimut annguppoq. Pissanganarpoq tassani qanoq issanersoq. Suu. Kisianni Peter nukittoqigami periarfissaqassasorinarpoq. Suu. Matthew Evansimut ajugaasinnaanissaminut, kisianni aamma Matthew unammisartutut eqqarsartaaseqarpoq tunniutiinnalersaanngitsorujussuarmik. Suu. Sukataarput assut. Suu. Matthew Evans assut aajuna piumavoq. Illuatungaani timimigut piareerniarujoorpoq. Uani massakkut 2 minutsit. Peter. Uninngangallarput. Taakku. Peter. Qungujulaarluniluuna piareerniarujoorpaa Peter taanna ileqqorinnaramiuk unamminerit ilungersunarsigaluartut. Qungujussaqartuusarluni. Suu. Ippassakkunni aamma tullinnguuttut unammineq takuarpoq qitittoq. Aap. Tassa qimasuuvoq Peter. Aana Matthew Evans. Aammalu sukataallaqqilluni. Peter Perry from Kalaallit Nunaat and Matthew Evans Nunarput going to competition. Who wins in this game going to final? Aana piareerniarujoorpoq. And one of the lost of the game Piareeqqagunarpoq dommerit takannaarnissaat aggeqqusinissaat kisiat utaqqiinnaleqqannguatsiarpaa Peter Qujauk Kitsup. Akua. Semifinale. Ajorsartoq bronzennakkumaarpoq. Peter. Peter Qujaukitsoq qajugaavoq. Uppikkiartornermi Matthew Evansip seeqquni ipeqarnaveersaaqqissaaraluarpaa. Suu. Kisianni nassaa Matthew Evans nukik. Suu. Nalunngilarput Peter Qujaukitsoq Perry aamma nukittoorujussuusoq. Peter. Peter Qujaukitsoq finalimut annguppoq. Taamaasilluni kuulti sølvilu kalaallit qulakkeerpaat Matthew Evans menerkut bronzinnattoq. Taava Peter aamma suli qasuersaalaarallassaaq. Taakkua sioqqullugit normu firenngorniutsitsissanngikkunik. Suu. Taanna inissiaareersimanngikkunikku. Akanna Edvard Kruse uani unammisaatsimi. Uani finalemi unammiumaarput Peter Perry taavalu Edvard Kruse, tamarmik Kalaallit Nunaat. Edvard Kruse uani unammisaatsimi misilittagaqarluarami takanna eqqisseqqinnaarluni piareerniarujoorpoq. Sungiusaasortik Alfred Lindenhann takanna issiaqatigivaa, taama Minik Møller Platou. Taava Edvard Krusekkut Peter Qujaukitsorlu finalereerpata maani Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaassitsinerput kapigallalaarumaarpoq. Nalunaaqutaq marlunniit one foot high kick aallartissaaq inuusuttuaqqat siulliussallutik. Taava unnugu unammissut kingulleq takusassarput tassaavoq eskimo stick pull. Ja. Maannakkut tassa unamminersuni finale tassani Peter Perry marloriarluni ajugaasariaqassooq ajugaasaguni. Tassa talerpik saamillu ajugaassuutigalugit pigaluaruni Peter Perry suli Edvard Kruse periarfissaqaqqittussaavoq. Ajorsartinneqanngivilluni Edvard Kruse maanna finalimut anngukkami. To gange for at vinde guldet. Unammeqqaaramik Edvardip amulluarnikuuaa. Suu. Massakkut finale. Aamma Peter sakkortuumik unammeqqammivoq. Suu. Matthew Evansimut semifinalernerminni. Edvard Kruse ajugaavoq. Tassa tigugaangamiuk peqartussaajunnaavilluni. Suu. Edvard Kruse tigusaramiuk qiterlerminnermi aamma arsaarnermi. Edvard Kruse. Ikuititarsuani oqinngeruttortoq. Suu. Tassa Edvard Kruse pissartanngorpoq, pilluaqqungaarparput, aamma Peter Perry sølvinnalluni angusarissaarmat pilluaqquarput, taavalu Matthew Evans nunapkuminngaanneersoq. Bronzinnappoq. Taamaalilluni. Arsaaqqanik unammineq taamaasilluni naammassivoq, taava tassa maani Ilulissat Timersortarfianiit malinnaassitsinerput tamaanga kapitikkallarassavarput. Nummer 5. place competition will be Colton Paul Nunarput and Julius Sanders Nunavik. Aap, tassa ukua atsinnerusumik inissinniupput ujaminnannerit avataannut, maanna tassa marlup tungaanut unikaallakkallalaassaagut, tassani inuusuttuaqqat one foot high kickimi unammillutik aallartissapput, taakku piareeriarpata inersimasut unammiumaarlutik maanna nipigerallalaagallarpugut.